Hola mi gente, buenos días. Le habla Luis Humor, mi gente. Vamos a reparar esta llanta. Miren cómo está esta llanta partida. Vamos a curarla para zapar esta llanta. Esta es de un cliente y esta llanta lo que tiene apenas son 3 meses que la compró y no la quiere perder. Entonces vamos a curarla. Para que vean el video cómo queda, cómo está ahora y cómo queda. Gente, vean. Vamos a empezar a curarla. Aquí la presionamos para que pegue el bordillo de la llanta. Ahí ya pegó. Ahora vamos a echarle un poquito. Un poquillo que es este que está aquí. Por fuera de la llanta. ¿Cómo se llama eso? Esto es residuo de cuando la llanta la camina en espichada. Uno recoge la misma llanta cuando la camina en espichada, bota eso por dentro, el residuo de eso. Entonces uno lo que hace es recogerlo, lo cuela con un coladorcito ahí y lo que queda pues ya uno esto va echándoselo a la llanta. Aquí cogemos, le echamos un poquito de polvillo por encima. Está uno tapando los poros para que no vaya a quedar filtrando. Después cogemos la gotica, esto es una gota más normal, esa es pegaloca, no sé cómo dirán ustedes allá, Pega loca. ¿cómo se llama? En su tierra, en su país. En Venezuela lo llaman pega loca. Bueno, aquí se va arreglando y vamos echándole nuevamente este polvillo. Va a ir tapando los poros. Nuevamente le echamos pegaloca o gota mágica, como dicen ustedes. Bueno, dejen su comentario ahí, cómo que se llama, cómo, en qué ciudad, en qué país se llama, cómo se llama este material. Bueno, mi gente, ahora estamos puliendo. ¿Por qué estamos puliendo? Porque aquí es donde viene el material, o sea, el parche, para que la llanta, o sea, el parche tenga fuerza para que no vaya a reventar por aquí de estos lados ya. Entonces ahí ya pulimos, ahora vamos a limpiar y cómo se llama y a esperar que la goma se seque todo. Bueno, mi gente, mire, este es el parche, vamos a proceder a pegar el parche a la llanta. Aquí vamos, tienen que tener las manos limpias. ¿Para qué? Para que la zapata no vaya a quedar con sucio y no vaya a pegar. Aquí vamos, estamos colocando el parche. Se pone el parche, que no vaya a quedar embolsado tampoco, que todo quede bien centrado. Y aquí vamos a empezar a pulirlo. Que se pule. Y ahora último lo vamos a mostrar, ¿ves cómo queda la llanta? Cómo queda la llanta. Verán que hay mucha gente que bota las llantas así porque piensan que no tienen arreglo. Uno lo arregla. Yo estoy ubicado aquí en Colombia, en la avenida Ocala, aquí en la ciudad de Sincelejo. Y tiene su reparación de llantas, queda buena, no están dando, no tiene problema. Y ahora último lo voy a mostrar cómo quedó. Bueno, mi gente, miren, para que vean cómo quedó la zapata. Así quedó la zapata. Bueno, vamos a proceder a inflarla. A la máquina. Para que no vayan a pensar que es la misma llanta que estábamos arreglando. Ahí va. A proceder de llenarla.
así queda el trabajo que uno hace. Queda bueno, garantizado. Se puede andar como se quiera. Ahora vamos a, ¿cómo se llama? Pulir por la parte de afuera para que vean que no se va a notar. No va a quedar así como queda aquí. Así no queda, ahora queda bien pulido. Ahora le mostramos. Pulir, ¿verdad? Vamos a pulir aquí para que esto no se note tan feo. Bueno, mientras así quedó el trabajo, vean. No se nota. Vean. Y si les gustó este video, mi gente, denle like, compartan para que llegue a todos lados. Aquella persona que se le raja una llanta así, no vaya a pensar que de pronto, ¿cómo se llama? No sirve. Oye, sí sirve, aquí se arregla. ¿Dónde es que te encuentras ubicado? Estoy ubicado aquí en Colombia, en la ciudad de Sincelejo, en la avenida Ocala, al frente de los transportes de San Pues.